Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Тӗп хулари Ленин проспектӗнчи 24-мӗш ҫурт чи паллисенчен пӗри шутланать. Унта хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш культуринчи сумлӑ ҫынсем пурӑннӑ. Ҫак кунсенче ҫурт ҫине тепӗр асӑну хӑми вырнаҫтарчӗҫ. Ӑна Николай Терентьев драматурга, куҫаруҫӑна тата артиста халалланӑ. Николай Терентьев ку ҫуртра 40 ҫул пурӑннӑ. Ҫакӑнтах унӑн чи паллӑ хайлавӗсем ҫуралнӑ тесен те юрать. Ҫыравҫӑ ӗҫне вӑл 1951 ҫулта кӳлӗннӗ. 40 ытла пьеса авторӗ. Унӑн хайлавӗсене 15 чӗлхепе пичетленӗ. Хӑй те темиҫе автор пьесине чӑвашла куҫарнӑ. Хумсем ҫырана ҫапаҫҫӗ, ҫӗр тата хӗр драмӑсене вара Мускаври театрсен сценисем ҫинче кӑтартнӑ. Ырми-канми тӑрӑшнӑшӑн Николай Терентьев Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Раҫҫей культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш халӑх писателӗ хисеплӗ ятсене тивӗҫнӗ. Ҫыравҫӑн мӑшӑрӗ Мария Ивановна упӑшки питӗ нумай ӗҫленине аса илет. Ун пьесисем пурте чуна килекенсем. Пурте вӗсем ҫунса, шӑранса тухнӑскерсем. Шӑранса тухнӑ вӗсем вӑйлӑ, шухӑша яракан хайлавсем ҫырнӑ вӗт вӑл. СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина Николай Терентьевпа Мускавра ГИТИСра пӗрле вӗреннӗ. Пулас ҫыравҫӑ ун чухнех пултарулӑхӗпе палӑрса тӑнӑ. Вӑл пире валли, пирӗн курсра пӗрле вӗренекенсем валли ятарласа пьеса ҫырчӗ. «Пушар лаши» ятлӑ. Николай Степанов валли, Виктор Родионов валли, ман валли. Ҫав пьесӑна вара режиссер Константин Иванов лартрӗ хамӑр театрта. Ҫавӑнта выляса вара нумай ҫул хушши савӑнса пурӑнтӑмӑр. Хамӑр хулара кӑна мар, ытти хуласене те ҫитнӗ. Хусана ҫитнӗ вӑл пьесӑпа, Мускава ҫитнӗ, Самара ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та Николай Терентьев вӑл пирӗншӗн ҫут хӗвел пекех. Пухӑннисем Николай Терентьевӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне ӑшшӑн аса илчӗҫ. Пьесисем кашни куракана хумхантарнине, вӗсенче автор халӑх юмахӗсемпе халапӗсене анлӑ усӑ курнине, ҫавӑнпа вӗсем нихӑҫан та кивелменнине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Павел Иритков.